Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказына саблығ поэт паза драматург Михаил Кильчичаковтың ады пиріл парған. Пу уғаа танығлығ кирек. Хоос сӧс узы чир-сууна паза чонына хынызын чайаачы тоғыстары пастыра читірген. Аймахтағы 33 библиотека пірге тоғынча. Оларның чыындызында 300 азыра муң книга саналча. Че ол хығырығҷыларның кирексінізін толдырбинча. Чыынды наачылалбин илееде тус ирт парды. Киректің узы-пазына сығып алар ӱчӱн тиксі аймахта «Библиотека книга сыйлап пир» чӧрім чарлалча. Пӱӱл ол читінҷі хати иртірілче. Аал чуртағҷылары анда хынып араласчалар. Пос хығырып алған книгаларынаң, газета-журналларынаң, пасхаларынаң ӱлесчелер. Чӧрімде чыл сай араласчатхан кізілер пар. Ӱр нимес тілі, пістің аймах пазы Абрек Васильевич Челтыгмашев книгалар сыйлап пирген. Олар мындағ издание, сыйых изданиелері, пыны хығырбазалар даа, прямо харахха ниме чіли. Прямо кӧріндіре. Кӧріп алчалар, уже пілбес нимелерді мында кӧріп піліп алчалар олар. Чуртаста компьютер технологиялары орныхса даа, чон книга хығырарын тастабинча. Улуғ даа частығ, чиит хығырығҷылар орыс паза пасха ханнар литературазын сурчалар, совет классиказын кирексіпчелер. Хакас тілінең пасчатхан писательлернің тоғыстары ідӧк холдаң холға чӧрчелер. Чонның ас-тамаан тимнирге, кип-азаан тігерге ӱгретчеткен книгалар читіспинче. Алынҷа таныхтирға кирек ӱгредіг программазына кірчеткен литератураны. Олғаннар пір саңай хайдағ-да пір книганы хығыр сыхчалар. Олар тізең санағ ла. Акцияда араласчатханнар пу киректі санға алҷаң ползалар, тың чахсы поларҷых. Кірген книгалар прай аалларҷа таратылча. Пу Вальтер Скотт, например, ол парар ӱге чиде. Ӱге чиде книга асхынах. Аның анда хыйал полған, аның ӱчӱн аны піс прай чахсы арах комплектовать поларға, ниме итчебіс, кӱстенчебіс. Анаң ары ӧріністіг, что пістің хығырығҷылар мындағ мағат книгалар ағылчалар, айабинчалар, че постары ниме. Вот. «Библиотека книга сыйлап пир» чӧрім 6 ай, марттаң октябрьға читіре иртірілче. Анда Апчынай, Пилтір, Кызлас, Тӧрт-Тас паза анаң даа пасха аалларның чуртағҷылары ӧткін араласчатханын таныхтапчалар библиотека тоғынҷылары.